е специјално направен за видео и за неговата съпруга Славка. Специјално за всички зависници. Послание кам завижливите кучета: спрете да е лаете, кучета долни за мојата къща. Ще ме гледате отстрани, а јас кала кучета умрели. Совел ленги зависи ден и нощ, кавав попаше китумари як душман. Аке кая гили си мандар, кратко ама си ясно, послание кам завижливите кучета: спрете да е лаете, кучета за мојата къща. Ще ме гледате отстрани.